Cabe na varokoroko ina ulumatua ni veiliutaki vakamatanitu, na leqoleqo ni Werelevu, na italanoa vakaperesitedi ni noda vanua, na nodaru vanua i Caumatalevu, na mata na viagwane na Tui Macuata na iTaukei Bolatagane. Wa, oi, oi, oi. Na qota vaciriloloma na qota ni siga nikua. Lewai atu na Kalou cola na draki e sotavi ena vula vaviti eda donumaka kina ena gauna nikua. O koya na noda vula na Teigwane. Ena kea cuki vovo na qwele me vakarautaki na itei, na itei ni yabaki, na vula vaviti, e kilai kina na kawa iTaukei ena veigauna vakaudevu me yacovia na siga nikua. Murumutola via na qota ni siga nikua. Via yaco tale mai kei na iyatoyato. Muru na vakakarai se iyatoyato ni cava. O koya eso na iyatoyato ni lemuru matanitu. Ena cakacaka ni kea maroroi na itovo, qai na kei varau, na kei valavala. Ina yatu Melanisia, ra vautadra na turaga na marama era digitaki vamatau me ra matataki na itovo. Me ka daka koya na Kalou ena cakacaka ni veibuli tou ia, tou bulia na tamata me itovo, ka ivakarau ka ivalavala vata kei kedatou. Na qota ni siga nikua vau cabe na lemuru matatimi me na lai matatakinia na cakacaka ni kea varokorokotaki na itovo. E kilai kina na vanua o Viti ina leqoleqo ni Werelevu i Kubuna, mata na viagwane na Vunivalu na Tui Kaba, ina matanitu via koya ni qoaqoa na Tovata na leqoleqo ni Werelevu i Burebasaga, mata na marama bale na Roko Tui Dreketi na turaga na Vunivalu. Me lai vatakei na koya e maroroi tu na lemuru vanua, vodra na veitacini ena yatu Melanisia, ena lai qaravi tadra na kea cakacaka ina vanua o Vanuatu. Muri yalovinaka na viagwane na kamunaga vulavi na siga nikua ko eso na lemami tatau vei kemuru. Muri yalovinaka muru ciqomia. E kilai o Bolatagane na itovo. E kilai tale ga o Caumatalevu na kea maroroi. Ko me baletia na cakacaka ni kea maroroi na qwele. Qai na ka uma tamata, na kai qoliqoli, na kai varau me ivala vei kemuru na siga nikua. Ia qona na isevusevu. Muru yalovinaka muru ciqomia muru vakalougatataki na ratimi ra vutadra na siga nikua. Ena iyatoyato e matataki tadra kina na leda vanua lomani Viti. Na kea veimataka tamata era noqe ni keda. Ena cakacaka ni lima, ena cakacaka ni kea siviraki na kai, ena cakacaka ni kea maroroi na itovo, ena lai talanoataki. Ena lewe timi le 30 me bau digitaki ena vuku ni matanitu o Viti, na kei tatau vei Burimata na siga nikua. Vakabalavu na itukutuku ni kamunaga. Na kamunaga na itatau vaviagwane. Cabe mai na matanitu. Na vuku ni veiliutaki ni tabacakacaka iTaukei. Vale daidai ga mata na viagwane na Tui Yawe turaga na minisita. Cabe muni mai vodra na itokani veiliutaki ena loma ni tabacakacaka iTaukei. Nuitaki vu na ciqo na siga. Vau cabe na kamunaga i Caumatalevu na kai Muro kai Yatu. Io vura. Sa ciqomi tu e Masarau, Masarau vakaturaga. Masarau sa mai totovai tu e lawalawa vakaturaga. Ena auti waqaci ni matanitu o Viti, ina tu Melanisia, i Vanuatu. Ena au vai tu me lai volai na soqo levu, ena vakadeitaki tu e Varau, Itovo, Vosavosa. Ena veiyau so, de lai tini na veiwekani vanua. Ena tu Melanisia. Taumada vinaka vakalevu a lova turaga, ni mudou nanuma mudou mai tatau tu na, mai valati a tatau vakaturaga ena bogibogi reniua. Tau tu a uca, a lutu tu ena aliwa, ni vakaraitaka tiko ni dua ga ilawalawa. Ilawalawa ni ena vakadeitaki tu ga vei a eso me baleti eda awa tamata. Itau A, vata kei Edrau Ada, dra tu na yatu Mailanise. Ena vosa rogorogo ra e sa mai vakadeitaki tu ina na bogibogi rai ni ua. Ena vosa ni vakadeitaki, a vosa me matanataki ina, e balebale ena inai ni lawalawa. Sa dina sara, dou igava na loma ni vica vula sa oti, sa mai dabe ina na bose vakaturaga. Vica a lelevu dra lai veitalanoataki ina ena maroroi ka taqomaki tu e itovo me baleti eda iTau A. Ke sa dou qai vuri a lawa, mo dou sa vakalae, mo dou sa lawa viri, sa auti Viti ya qai na wase ni vuravura ina Pasifika. Me da lai veivakadeitaki ga ina vakavanua. Au vakavinavinaka vakalevu daidai ga na turaga minisita ni vei'a vakaitau A vata kei au ena ivakalesilesi ena matabose ni Fiji Arts. Ina nomudou yalodei vakabibi nomudou dau vosota dredre. Didi dau maqani vakalevu sara vei tou ni laqi. Ia ni ena roa sa dua ga yalo ni veivakadeitaki, ena yalo ni lialiaci sa meu sa veivakadeitaki vei meu, me mai tiko ena vanua ni veiqaravi. Vuqa gauna sa levu beka vuli sa lako mai, sa veisau a gauna, sa tekivu me da sa alawaca da ivakarau vakavanua. A itovo, ena ivakarau mo da sa tuberi mai na noda dui dela ni yavu vakaturaga. Vakabibi noda loma ni vale. Da vakadinadina taucoko, da tiko loma ni vale, sa dua ga tani. A ivakarau ni bula da sa lako curuma, ka sa dana vei ira tu ga mai dua ga ibolebole levu. Se ca mada na vala aya, me na area i noda vanua na veisiga ni mataka. De sa ra ena inai beka me mudou sa digitaki mai le 40 se le 40 mudou na matataki ni Viti. Me mudou na duru qo mudou na cina rarama tiko na tutai tiko a vakanananu ai. Ina tiko ga vei ira ni veiqaravi vata keimami ena vakalesilesi. Keimami duavata ina ena maroroi tiko. Ina ena maroroi na itaqomaki tiko ivakarau vakavanua. Dou igava, tu a qase ni vale. Matua ni vale. Tu a matua ni vale mai Caumatalevu. Ia, ni da sa lako mai veiqaravi na buturara ni vanua o Viti. Sa tiko tu e dua ga matua ni vale, sa na toka ga na ivakarau. Baleta ni da sema veiwekani, veiwekani vanua. E dua tiko ga noda ivakarau vakavanua, dua tiko ga noda ivosavosa. E itovo vanua e dua tiko ga. E sa a levu noqu marau ina vakavinavinaka. Sa qu masu me na sala vata kemudou na veimaroroi a tamata sa cecere sara. A veivakalougatataki ni vanua. Ena lai cecebu e drotini ni Viti na vanua mo dou na lako ina. Au kila ni sotava dredre na ena sasagataki me meu lako, ia sa yalodei tiko a itikotiko ni veiqaravi ni qaseqase. Se cava dredre da sotava vei RRA, e tiko mai dauna. Dou lako na qaqa, keimami tiko mai na qaqa. Dou lako na vakavotuana, keimami tavi tiko qai ena veimasulaki. Me na veimaroroi tiko tamata sa cecere se na ilawalawa. Me na rawa maroroi dei tiko ga ena noda veisiga ni mataka, ena maroroi karoni tiko a itovo vakarau ena vosa noda au iTaukei. Mana. E dina. Kacivi saka tiko na kamunaga vakaturaga na votu saka ni vanua. Mana, mana. Au saka tiko na noda iyau na iTaukei, tuberi na kena itukutuku i valelevu, sa ra dabe saka tiko na turaga na Peresitedi, na tama saka ni vanua o Viti, na ulunivanua cecere ni veiqaravi na noda vanua. Sa ra mai bika saka tiko na itikotiko dela na qaseqase kei na itikotiko saka vakaturaga. Caumatalevu, valelevu i Bolatagane vei ira saka na gone turaga na Tui Marua. Qumi saka na kamunaga ena rokovi kei na doka ena kena ivalavala dau basika saka tiko mai kina na lewe ni matatimi sa digitaki saka mai na loma ni matanitu. Dau levena saka tiko ga mai na tabacakacaka iTaukei ena siga saka edaidai. Vuli ni veiliutaki sa bika saka tiko na tabacakacaka iTaukei, vale dede ga vei ira saka na gone turaga na Tui Yale. 30 dou sa kacivi. Ena yasana e 14, au sa cavuta saka tiko ga na matanitu vanua e tolu i Kubuna, vei ira saka na gone turaga na Vunivalu o Tui Kaba. Burebasaga, vei ira saka na gone marama bale o Ratu Dreketi, na gone turaga na Vunivalu. Matanitu veiwekani, veilomani, dau cakacaka vata na matanitu sa mata vata. Dau cabe saka tiko mai na mataka edaidai ena draki, sa da donumaka saka tiko ni siga nikua, e dina ni da tukuni na draki ca, na draki vinaka. Na draki eda donumaka ni siga edaidai ni tu vaka saka tiko ga mai na noda Kalou bula o koya eda vakaliuci keda ni kauti keda saka tu na ilakolako ni bula. Lelevu era kacivi, sa kemudou oqo sa digitaki kemudou na tabacakacaka iTaukei ena vuku saka ni vanua o Viti kei na kena itavi dou sa kacivi kina. Mo dou kauta saka yani na kena itukutuku ki na yatu Melanesia, na kena koro turaga e Port Vila ena vanua sa koto. Viti e kilai kina saka tu na kena itavi, kena itovo, kena veika eda vakamareqeta ena siga saka edaidai. Dina ni mai tarai keda saka tiko na veisau ni veika e kauta mai gauna ni siga nikua. E sega saka ni kauta laivi na veika e lumuti keda kina na kena itovo ena vanua sa. Ia ni dou kacivi saka tiko mo dou kauta saka tiko na vanua o Viti kei na kena itukutuku. Sega saka ni ka ni vakacalaka. Ni tabacakacaka iTaukei, vanua e rai saka kina o Viti ni tu vei kemudou na kena katokalo. Na vanua e maroroi kina na noda itovo. Na veika eda vakamenemenea me baleta na noda vanua lomani o Viti. Dou kacivi saka na le 30, ia sa 30, 30 na loma ni tabacakacaka iTaukei. Dou qai kauta saka tiko na itukutuku ni vanua o Viti kei na veika e nuitaki kina na vanua o Viti me dou sa kacivi mo dou na mai kaya. A koto saka na vakanuinui ena delana oqo, dela ni qaseqase sa ra dabe saka tiko na tabu ni vanua o Viti. Ni dou na maroroya na gaunisala sa kacivi kemudou kina na vanua o Viti, na kena itavi sa tu mo dou na qaravi. Dou yalo vakacegu ena nomudou lako ni sa tu e dakumudou na vanua o Viti ena siga edaidai, sa vakadinadinataka saka tiko na gone turaga na Peresitedi. Sa koto na neimami vakanuinui vinaka ena ilakolako ni na cagi donu saka tiko na ilakolako, boi yawa na savusavu ni veiqaravi. Sobu saka tiko na nona vakacegu kei na nona veivakalougatataki na Kalou. Laveti na kamunaga kei na kena itukutuku. Vua na Tamada sa tabogo me liutaki kemudou ena ilakolako vinaka sa veikacivi kina na Kalou. Vakaromaki vinaka saka tiko na sala ni veiqaravi ena siga edaidai kei na veisiga ni mataka. Ena itavi sa tu mo dou na qai lai qarava ena vanua levu o Vanuatu. Tudei saka toka ga na nona lewa na Kalou ena nomudou bula. Qaravi na kena itavi, cava na kena tabata cecere. Dai noda iliuliu vata tiko mada ga o Jisu Karisito. Mana. E dina saka saka mada. Kamunaga saka kei na kena isevusevu saka e levu, ka liu, ka liu, ka liu, ka liu. We, do, amudo, do, amudo, do. Saka saka. Sa tiko na turaga na Vunivola Tudei ni veika vakaitaukei, vakakina na vunilewa ni Fiji Arts Council, dau tiko na kena vakalesilesi. Dau sa tiko na turaga marama ni sa na vakarau bibi ena loma ni vica na siga sa tiko e liu. Tiko tale na turaga Dreu. Na taumada dua na ka na noqu vakavinavinaka na mataka nikua. Ena kena cabeti tiko mai na itikotiko mo dou mai tataunaka tiko na ilakolako. Sa na da vakanamata yani kina qori Port Vila. Dua na ka na noqu vakavinavinaka ni tutaki tiko na logaloga oqo, kila na tiko macala na gauna cava na tu tiko kei na lako na Pacific Arts Festival. Rai sa dede beka se rai sa qai tomani tale qo. Ia au marau vakalevu ni dou kauta tiko na ilogaloga ni matanitu o Viti. Da raica tiko levu na gauna da raica tiko sa levu na ivakarau vakavanua, na dui tawa vanua sa vaka e sa veicurumi wai toka. O koya vakavinavinaka kina vakalevu ni dou lako, dou sa kauta sara tiko ina na dua na ka me lai vakaraitaka tiko ina yasa ni vei ira na wekada mai na Melanesia. Io, kedatou e Viti e dei tiko ga na nodatou ivakarau vakavanua. Dina e 14 na yasana na ivakarau vakavanua e dua tiko kena ivakadinadina au tukuna tiko ya. E au noqu matai ni vanua tiko mai na koro. Mai Tovo Viti, e. Vanua lako kina o yau, me lako noqu matai ni vanua. Ia tiko tale ga na qasenivale. Matai ni vanua tale ga. Se sara dua na kena ca, se dua na kena duidui. Ra levu ra vakataroga tu saka. Tautauvata tiko ga. E gona na vakaraitaka na kena vakadeitaki tiko na itovo, levu ra taroga vakamacuata. E au dau cakava vakamacuata, ko qai tini ga vakubuna. E vakaraitaka tiko ga na kena dei tiko na noda ivakarau vakavanua kei na noda itovo. Era na rawa ni, o ira na sega ni kila, era kila o dua ga na vanua, dua ga na mataqali ivakarau ni veiqaravi, sega. Vei kedatou na iTaukei, tou na kila. Turaga Peresitedi mai Macuata, na nona matai ni vanua, turaga ni Kubuna. E vakaraitaka tiko ga na veiweka ni vanua. Ke bula ni na dua na lako yani dua na vanua, e lako tiko ga ni vakaitaukei. Se dua e lako mai na lako i kea, e vakaraitaka tiko ga na veiweka ni vanua. Ko na kena ivakaraitaki, sa vakaraitaka tiko ni qoi ni qasenivale. Ia au sa vakanuinui tu na ilakolako qori, ni na lako, ni na lai marautaka na gade i Port Vila. Vakauasivi ni na lai vakaraitaka na veika eso dou sa vakavakarau tiko mai kina, turaga na marama, na iyau, na kena veika tale eso, na meke. Sa dua na, au dina me a tu voleka me keimami lako tale ga yani. Ia. Na taro levu ga e tiko, dou taroga tiko. Noda veisiga ni mataka. E sa na vakacava noda veisiga ni mataka? Kevaka sega, o kemudou na dabe toka. Au nanuma kevaka dou lesu mai, dou kole ga ni cava tiko ga i Suva. Dou lako na veiyasana. Caka dua na soqo, na yadi babasiga, na yadi tagimuci, dou lako yani kina. Dou lai vakaraitaki kemudou i kea. Soqo mai Bau. E veisoqo kece, au nanuma dodonu dou tiko kina. Baleta dou sega ni lako wale tiko ga baleta na vuku ni Fiji Arts se ka. E dua na ka dau kauta tiko yani. Kevaka ra sa lako ira na vei NGO oqo me ra lai kauta tiko na veitukutuku eso na kena maroroi na iyaubula. Tautauvata sara ga na ka dau cakava tiko. Au sa na tu vakarau na veitokoni yani ke, au raici Nauniqa dabe toka qori mai muri, se qai yaco mai. Dua na marama sa bau tutaka vata kei ratou na kena vakalesilesi. Tou dabe toka vata kei turaga Dreu, na mai na tabacakacaka iTaukei. Na nomudou na gole yani. Sa vakanuinui vinaka tu, vakanuinui vinaka tu. Dou na gole yani. Keu na mai rogo italanoa, me na kua ga ni na mai cava tiko ga i Suva, turaga Dreu. Au saga mo dou dewa vei-Viti yani. Era na vinakata tale tu ga me ra raica mai Macuata, se ra raica mai tou na noqu tovata mai Lau, tou na mai na yasayasa vaka-Ra. E levu na otela da lako kina qo sa vakatagitaki ga na sere. Levu nodra beka na gonevuli na veikoronivuli sa vakayagataki ga na sere sa ra beketaka. Koya ena bolebole vei kedatou me tou na veisautaka. Ia na ka kece ga ena rawa kevaka da duavata, duavata ga noda rai, duavata noda nanuma, me da veitokonitaka. Da raica tiko qo sa ra yali tiko era na noda itubutubu. Keda sara ga na itaba qo, ena sa noda itavi sara ga keda qo me da na maroroya na ilawalawa qo. E kevaka da na vakaweleweletaka, ia, da kua ni qai beitaki keda ni dua na gone lailai e dusi keda. Se dua na gone e cakava e dua na ka ena dua na gone ni vale, sa nanuma tu ko ni sa kena ivakarau ya. Sa tekivu sara ga vei keda. Sa vakanuinui ni na veivakadeitaki, na vakananumi kedatou tiko na veimala ni vica na malanivosa au wasea tiko vei kedatou ena mataka nikua. Me vakadeitaki tiko ga kina, vakadeitaki tiko na ilakolako, sa vakarau gole, sa sega ni balavu, sa vaya na kena levu. Sa tiko na nodra lewa vakatatabu. Nodra lewa vakatatabu saka na imadamada ni matanitu, turaga na peresitedi. Na nodra vanua, Caumatalevu, nodra lewa wiriwiri tabu na gone turaga Tui Macuata, Taukei Bolatagane. Sa vakatatabu saka vakatama. Vakatatabu ni veivakadeitaki mai voqa saka tiko ena mataka vinaka nikua. Sa vakacaberi saka tiko ena matanitu, tabacakacaka iTaukei i Nauluvatu, nodra lewa wiriwiri tabu na gone turaga Tui Tawa. Vakacaberi tale tiko ga i na veimatabure tabu ena loma ni yasana e 14. Era sa matatakini saka tiko a weta matanitu, weta vanua, ena kena cibitaki saka tiko na noda itovo kei na noda ivakarau vakavanua. Ka levu na vakavinavinaka. Keimami reki, maliwa de au na keimami. Mai voqa saka tiko na nodra lewa vakatatabu, mai vakatabuna saka tiko na vosa ni veivakadeitaki. Sa ivosa saka tiko ni veitalai vakavanua, veitalai ni veimatanitu. Ena kena lai qaravi saka tiko na itavi me cibitaki saka tiko na itovo. Ena solevu ni vakaraitaki itovo ena yatu Melanesia. Nodra vakatatabu sa vakasirobi saka tiko e lomadra. Era sa yaco saka tiko na kena mataka vinaka nikua. Sa vakasirobi saka tiko e Kubuna vua na Vunivalu na Tui Kaba. Nodra lewa vakatatabu sa vakasirobi saka tiko e Burebasaga vua na marama bale Roko Tui Dreketi na Vunivalu. Sa vakasirobi saka tiko ena matanitu veiwekani na Tovata. Me qaqa saka tiko na nodra lewa wiriwiri tabu. Me dei saka tiko na vanua o Viti. Qaravi vinaka saka tiko na itavi ni cibitaki itovo. Era sa na wakolo saka tiko kina o ira era na veiyasai Viti. Dei vavatu saka tiko na noda itovo, na noda ivakarau. Cecebue saka tiko na tawake ni noda matanitu. Me noda iliuliu taumudu saka tiko ga ko Karisito. Mana. Ei, dina.